twagire na inde karibu ase lesson toa endrata kote watu ende break yake igora kintu iranire etwachire na inde no mogeni onde gaiga Moisia ogutu karibu nabakwandibia mora banchwa barigereria Bandisi TV balitane pito gutu ko South Kenya Conference karibu twarenge gukwanira iguru y'umugano bwa Ayubu obere ga gukwanira ugaiga ase buku mono obere ga gukwanira ase lesson mono gwetira matemu yawe tega konyora matemu alenga makongora kini akalemere bona Ayubu nja guchungu na mono buna nja subugi mabwane ase nginjo agare gukwana iganga ni naba omuberoye wetira amakongo amange chinyama chaye chiagundile chiarurororo lakini mutongi we namenyete na ndo mwelio natini nasibo obose wenzi Morris karibu eri ndonya go gotwera sangana ki ayakuwa ku understand the lesson iyo oya Ayubu Biblia gotobeka nga Nyasaye abwatu musangerekano nabateneneri bo butongi bwaye na Saitani auruko amuburia Saitani kayukurwa yankonya kuya oyuga nagenda sugusubu songo irianyi ne kwarariro musombo na Ayubu ngano mwege ndikubwa muntu ndegwese sobozi kwenzi na Saitani manya kwirenga na asenge njo mugitereti ya Saulu libaga achigotema Ayubu Ayubu agatemwa samatemwa maruru bona Ayubu asigetabu igitwara gosoma ki Ayubu 23 igokebwateraniti amatemo yiritanga na yakabira Ayubu ya Ayubu Ayubu mayo kuburi Ayubu akagete nga ande Nyasaye komatema asingi cyabasani bae barakomatenga Ayubu nibigwa kolire Ayubu buri nga kinare konyoro monene nari gutenda subusubu aya nabona ari kumuburi amaburi nga inki ugonchandira iga na achire kumurigia na agendi rusugusu na agendi ririanyi na agendi kirasi tinana komoro lakini nari gutenda nari kumuburi amaburi iga Ayubu ekera konya gukwana aya Ayubu 19:25 igakururi chiburi nene gusokwera ni kuroko nene nga amatemu naro ni tagetembori omanene amaburi kuri nigente kamaniki somange gitabu iki Ayubu 19:25 yagateba nga omobori one moyari soma 25 ya kwana nga nyuma alisankuli omuberone kolia abere yasarekire elio nindo Nyasaye ntali asomo bero one ni mwana rencho monyene amaisa na amaisane na murigererie aya natalia yo muntu mwao nga Ayubu igamanyete ng'omuberoye no sari koere pi litukiri mona moro mona noye na maisaye na rubu bibo mona amesi karibu ndonya go gotira se lesson ko bwatia tare sango gendera go tare sanga mangana yo mayero lesson ye kubwatia murigereria yego kwana igoro yo amangana yo mweria Yesu Kristo amangana yo mweria Yesu Kristo katugo kuriria se kitabu kya Mathayo 25 yego kwanira igoro ya baiseke 10 batana bangaini na batana baliri yakwana igoro ya ekitaya babugoretie na ndego baganyito munyomi mekera baganyito bunyomi aba batana baliri ekera chiga kicho cyo munyoma korena egatoka maguta baereire bagasaba baria bangaini amaguta korene bakabatebigende mwegurire kurwa sijiduka ekera bachikuboga kogora amafuta omonyene enyangi akora ndoki agacha iko bagari bagasiekerwe isiko ekera omonyene enyangi agocha kanyora basiekerwe isiko kochimata se kitabu ekyo kya Mathayo yakwana nga nende Yesu agakwana nga aiga ase agabeka mulengani wechimboli amone chingondi nga natana ne chimboli amone chingondi obweka ni chingondi buna abantu balia babyokire bune dhahabu ne chimboli obwekania balia bakole ebibe igole ndinga natana ne chimboli ao ne chingondi yao igomenya gukwana nga abaiga ba chingondi ukwana nga abambalia bari ko koramaya kero bari gaso bwekubwetse ukwana nga chinga checho
igo bari ngikwenda barora buri nyagitari batari kumanya ng'a ningo bagokorera bakonya abantu chianga bakonya abantu endagera bakora amayasi ng'injio bonene bwangu wa Nyasaye igo ng'a mbakomanya ng'aki mbakobara bari ng'angwaka nubari igo bari gokora amaya buna ayubwata amanyete ng'a Nyasaye ya Saitani igakomuchanda gusina singinju ya Nyasaye igo ng'a abaiga bagokora amaya Yesu agokwana ng'aki natana ne bono chiga kicho mwari bagakora amaya bamenye kuburi ng'aki omonene nituga koroche kore nyagitari nituga koroche kore gitirianda tugakoboia omanye ko batebe ng'aki abari baminu mwakorere tabake ninche mware gokorera igo rende Nyasaye Yesu nanya koboko batinya abatebe swasingi ase buruti bwakare na kare asingi njuyo kwegoki na bari chingondi asense amoyoko be nanya koboko batenga swasiriera yo muri ukare na kare igamangana Yesu Kristo na rago twigiringa ki etaabu iyasibiwe nije gocha kurwa so kwa makumu ikomo cheno engabuna magutari abana balia baisike bali batano babwate nigare ayo mu ikomo cheno amaguta gabukanira buno mu ikomo cheno ikiagera nga ekere tuwa mwegeni Yesu Kristo nigo tubwata amaguta matukonsi nekere totara mwegeni Yesu kiagera kwa makumu ika gokore ogokora okuya kwa mukubwa nchani kwa mukombo goko okwamu kuya gotabwati ebibe no kwa mukuko nakora kuko okoro kube nakora kunkoro igore ndinga Nyasaye itago tenga ki aso kwa mokuya Yesu Kristo akwana ngaki totwale chimbu chomwe komo cheno ne chimbu chomwe komo cheno wegataba ba Kristo elinde tokorera ba mintama ya elio na litora gwenere kobama kubwenera mangana Yesu Kristo akwana mangana itero mwari byamono agendo kende na takamendere ngirina naki kakindo baba somi belese nikirenga ki twasoma twende tutalira abarwaire tubakonye kimaenera bagibukwe gotebanga edini yake maenene yutalira abarwaire na bakonya bali batali bakora kibatali kwenya twasoma tweta Nyasaye bwe ko munyana otebira save kuna naki olimu akorerete igo ninje mwakorete mware gokorera ngibono tura twalire chinibo chinyingera nento seseniri tutari gokonya abantu bali batakora tiki batai kwenyara twamenya kwega sangaki igoro tokorete igoro togocha igoro kitoko genda abana ba Nyasaye abana ba Nyasaye igoro kitoko genda edini yake mani yogutalira abarwaire talira omurwaire oli ocho tai kwenyara nje ndongerekia na machikora of late gia chirenga abantu lero bono babere chi class kwararire babere chi class abande bare high class atigati na insepi aba insepi go bakumya bakabira n'abandi batikire kanisa asengenjo yake asengenjo oyo mutake kerabwato bokon oyo olega gusugo chigoro tago chacha gokoraki acha komorora ndiki kiagarira abantu abange bagule myoyo abantu abo bachiriro ne street abantu abo bare street na ki ala ni we chagare kokwananga shinga kichinge igo ebarachikoranderi kubachi kanisa ni bari kanisa bakore basoke asengenjo abantu abana bomoganeti Yesu Kristo nandi abantu abana bakonya kolera kira shinga ki ndu azometeleze niri yete yare kotebana naki inga mbasesenirie bari bakoraki bachandigete kurubono iga abana banyasaba muroje bachandigete mwaranga nebintu kete birawita bwenreti abunyasana bakocha gutumia kyaranje kurukare bura nasomire uku abantu nyasa tumite n'abantu bari barenga abantu bari barengenza abantu bari bwatirieta igo byaguchaya uri muri nere onye kugwata kende mukore moe nabe elese yite kale goteba boninga murisia tuira sewe elese neite kobwatia goteba ng'abangaini mbantu kia bara abangaini gitabu kirikia Matayo gia kwana 25 ng'a mbaringa abaiseke 10 asaba 10 batano bara abangaini na batano baringa abariri Ono Daniel 12 ngukwanirira iguru ya matuko yo mwaerio na abantu baguchigutuka asa matuko yo mwaeri bakurukwa bangaini igorange gitabu ya Daniel 12 tochake kabungu kekeri tangani ego kwana nga na kia senga kiyo yimikairi na atenene 12 ekabungu kia ye kiri tangani togende mpaka ekabungu kia yakane ego kwana nga senga kiyo yimikairi omogambi olio monene na oroke atenera abantu bao elio na nebenga kie yemechande menene mono
eyetana koba rinde kurwa ekero gisokia mwanya bantu yachagete kobao goika singa kiyo kurenda singa kiyo abantu bao mbatoriwe kero yomo oyeritari liaye lirao liranyorekane riri kirase bukweria tirimboke abangi babwo barairase liroba ime mbabuke abande banyora mu bwakare na kare na abande banyora obosoku no gochaywa wakare na kare abubale abang'aini mbabe bakomeka bura amasase aiguru nabo baonchoreta abange bakanyora oboronge mbamekameke buna ching'enang'eni goika kare na kare bona ari ng'ana rio monene rire moyo no monene ogokwanera Daniel asa amatuko agochikoba ya omoerio otebe engaki eyere abe emechandere emenene mono korende ebiombe mbitoko bibere ekemo kere agenda ase obosuku bwa kare na kare ekende geso ase obogima bwa kare na kare omanya goikera ase agototebi iga ng'a bari abang'aini mbamanye ring'ana eri naende mbarebe buna oborubu bwa iguru bari bakoreta abantu ase oboronge bwa omonene Nyasaye abanchwa omonto nde bwensi omoitabire Yesu Kristo buna omotori oyo obene oire Yesu Kristo ribaga ase enkoro yaye ime buna Yesu agoteba ng'a menya ime yane na inche menya ime yau inche ntaiyo kende nke yorakore obogima bwa omonto omoire Kristo ribaga riaye igo omonene Kristo akobonjere bwa bwekana obwaye naende omooku bwoko bwa omwana wa Nyasaye abano barachi komanya chingaki nebiro nobacheni bwa Nyasaye ng'anaki bakobareta boruki nkurwa ase obogima bwabo abantu nabo bari bagweta ase omorero ore omonene bagosambwa egetabu keri twasoma kia Abaibirania igegoteba ng'anaki Nyasaye n'omorero ogosamba morero ogosamba obonene bwa Nyasaye mbwana komenya ase ebibe bire omonto kamoitabire Kristo buna omotori oyo obene obonene bori twasoma ng'a igo togonchore korwa ase obonene obo mogochia ase obonene bonde igo bokoria ebibe bire ime yaitu ntwe totari koyia ekero bwarire ebibe naende Yesu omanya gocha ime yaitu omenya Abakorinto yeritang'ani eyemo ikamugokia eke 30 tosomere bono morore ng'a ekero Kristo asoire ime yaitu ngento kiagokora Abakorinto yeritang'ani eyemo ikamugokia eke 30 nao obobisi bore bwa omonto koba omong'aini gagokwana ng'a korende nogokora kwa Nyasaye ing'ainwe imure imase Kristo Yesu karatigere igo ng'a korende nogokora kwa Nyasaye nkori okwao nkori okwane ng'ainwe imure ime ya Yesu Kristo ekero twabeire ime ya Yesu Kristo ngi Kristo akoba igagokwana ng'a inwe imura imase Yesu Kristo oyo Nyasaye akorete koba obong'aini bwaino igo Nyasaye ekero twabeire ime ya Kristo oyo Nyasaye akorire koba obong'aini bwaitu agotokora koba abang'aini genderera n'oboronge bwaitu naende otokora koba oboronge bwaitu naende ogocheni obwaitu naende otokora ogocheni bwaitu na okoboriwo bwaitu iga abanchwa abantu bakorokwa abang'aini na aba Yesu amenyete ime yabo na Yesu akomenya ime y'omonto ekero amwariganiri gwetera ase enchera y'okwigena omanya komenya buna omwana wa Nyasaye ekemugokia eke 10 ya Danieli eria toirana ororo abantu abe ekero barigereirie bamoire Kristo Yesu ribaga ase obogima bwabo ochakere egia kianda na egia 10 oigo ng'aiki gekoba ase obogima bwabo Danieli eri twasoma 12 ekemugokia egia kianda osome na egia 10 ebinde gati yabo na mogochikonya gosoma kifungo gia 10 kia kianda na egia 10 yakwana ng'a akairaniria agantebia aye Daniel karwa ogende ekiagera amang'ana aya amumekeriwe
na kubekwa ekemanyererio gwekinga kio mwario. Danieli yataka kumanya mang'ana orogetigwe agatebwa mang'ana yasiekirwe amumekerio agochikoba asenga kio mwario nari emechande yegochigocha kia 10 Yekomi yakwana ng'a abantu abange mbacheneke na kuraba babe basibekire kulinda abakori amabe mbagenderere gokora amabe onde tagotuka ase abakori amabe orabe no kumanya kulinda abali no bung'aini mbamanye. bono atwatebwa ng'a abantu abange mbacheneke na baro bagocheneka gwitera sukubwa kwa Nyasaye emirimo y'umuika nekero bachenekire igo bakumanya okubwa kwa Nyasaye bamanya ogwanja kwaye abanyabibe igo baragendere gokora amabi egekora bakumanya ogwanja kwa Nyasaye na aba bakorukwa abanyaburunge bakumanya ogwanja kwa Nyasaye egekora Kristo amenyire ime yabo obeire obung'aini bwabo obeire oburungi bwabo obeire obachenu bwabe obeire ogotoreka kwabo nabwo aba baramanye. Igo bono mulisia nakwo goteba ng'a kere gokwana ng'a abantu mbali batabe no kumanya. Yekorekana ng'a abantu okumanya nkurukio oko batamanya bono. No kumanya obuye bwa Nyasaye. Obachenu bwa Nyasaye bokwigerwa na Kristo Kristo Yesu bwekomanyana. Na ende kara achiete igoro atete ngati nkubatiga buna chintakana. Nimbatumira omokonyi. Omanye gotebere kera ache na borokereria mang'ana 3. Na borokereria igoro yebibe. Na borokereria igoro y'oburungi bwa Nyasaye. Na borokereria igoro y'ekina kegocha amang'ana 3. Omanye korwona endo teba ng'a amang'ana y'oburungi egekoera na achire setata na arosire obachenu nkuba amang'ana yebibe egekora omogambi bwense yogambiwe nekina obworoki nekina kiagambiwe ari iguru bono omanye korwa oteba ng'a amang'ana yonsi nabeire nkobegeri nomoikura yareta yabeka ime yaino igo omoika akobogoria ya Kristo oyabeka ime yaito nobomanyi bwa Kristo nero gotwatwa amanya nabonda agirine mangarika yaine kiagera chinga gicho mwerio abantu bali ba egasinjire endete gokorekana njeno chinga kini kawaida ase nginjo bali ba gokorega sia Nyasaye kuruime yabo igondo chiba gokora emeremo no mukina na abande igondo chiba kunya gokora ebintu yani muika gokorekana ng'ong'anyire kurwa asa abantu bande ase nginjo ebintu squeeze bigokorekana mulisia igogokumi ebintu mbire tutaka igure kare ite yugo twakinire toko igubigo korekana boni goka wakumine kinse yegendete kwera ani korekana ngebibe bigendete gotuba bali batanje Nyasaye paka bagokora ebintu bitari gokora ki bitari kogwendera bono bali bagendete kumwonja Nyasaye omwikoro no gendete ko bayimase bali bakora emirimo ya Nyasaye so karibu Thursday abo nabayari bia mono yari gokwana ng'aki asina gokwana ase komando ka kolimero ngebere nebere yari gokwana ng'a oyo kora amaya agendere gokora enduki agendere gokora amaya noyo gokora amabe agendere gokora amabe igo no mwikunya sawa endete kung'anya korwa asa bande ekera abantu base ekera bangire obagera bangire kumuyigwera igo mwanju omurigereria kabata yari asing'enji yokumwarigani Nyasaye yaragokonya omwikori ogokonya gokora yara amaya mbuya tokora amaya kubwa gokora yara amabe teri yari ni nambe kubwatia yari gokwana aino atogenda gokwana ng'aki chimbu cheito kera gokwana ng'a chimbwa amone kiumbe kia begeni ekiumbe kia begeni moise korigereria chinga kichabo Petro yunenze moya aramisi enchira bari gokora emirimo no bwame kero mwiko moche no kubajira igo bari ngase kiumbe kemo so iga se kitabu kia baiba soinye ikifungo 10 kemo ketogosoma gotirimboka igo yari gokwana na ki ere akarua bande baba batumwa na abande ababani na abande abarandia na abande abalisia na abande aborokia agakora base gwikirani abachenu ase emirimo y'obosomba gwika omobere Kristo agachwe totirimboke nabo goika into twense tonyare goikera obomo bwokwegena na komanya mono omwana Nyasaye na koba omonto omwikiranu goika ekerango gyogokina kwogoichorwa
wa Kristo erinde titoba nainde abande bimwerere bagotugutwa aria na aria na koirwo na kire mbeo yo kworokereria asobo ngainireria bw'abantu ekero bakobongaina kubwati chinjiri cyo kubasiria kurinde tokwane kene asobo anjani tokine goika twekere Kristo ase chinjiri chonsi nero romutwe Amina. inki gukwanira iga Yesu Kristo nero monyene nero yo monyene omoturi nero gotutura erinde buna mwake mwereseni yakwana muna mwake weka kuritagani omoturi oliwe taabwe gakonya kugereria akonya guto muriro etaabwe eribu netari kujya gakomenta omuriro paka bwerora imali setabu Yesu Kristo nero omoturi itu ekera amatemu agotuchira igoto konya katokonya kubwa amatemu igatokonya kubwekana Yesu Kristo lakini bono ntori kwemanya twetogie Yesu agotorora nero gotorora nga twagweneire ekera nyentura agwenera akomenta matemu una tokonya gweta matemu tugone kumubwekana nechimbu chito kali kumubwekana nakika gukwana ngaki akarwa abande bababa bani abande bababa barandia erinde ntori gokora emirime ya masi kanisa nakiko gara abande barabadikoni abandi kwanya n'abalisia abandi n'abapasta twensi tokora emirime yiga asinge njo kwagacho mu biro Kristo erinde mu biro Kristo gwenere iko chimbu cheito weka chiba chimbu chinyikiranu kitali chimbwa kero kende chiobwerori kero kende chiokora ebibe kurende chimbu chingiya echicho twanya tokosoma kurumageka gwetera asi chimbu echo na otokotemerwa Nyasaye atari gotema omonto otari mu Kristo igotogotemwa no Kristo erinde twagwenera ta moturi uri tata kubeka kendi yonsi rikari achiko nyako bogosamba igari gosamba dhahabu igomulisia lakini angoteba naki kama asina meyu naki yango kwana ngaki titori twensi abarandi nandi ntori twensi abalimu kiro muntu gaire talent yae gaire kegwa kurinde kiro muntu akakorere kegwa korengana buna keirwe itoegwe biego bieito kero kende nya kego kyogotera twegwa tugetumia asenjiri tagwenere tutumie biego bweito asemeremo ya monyene elinde kagocha gotuya naria atoyengeri burunge kegera aseta kwitwa soma ngaki bali bale kokora amaya mbameka meke na bali baonjoleta abangi mbameka meke mono asengenjo yokumurani Yesu Kristo Muri sengi kuwa dayo goto tebiboro yelezo ni enara gukuona iga ukumanuka isatike mungu kia iga ikomera kianda gwike 20 na kemo no muturi tu Yesu Kristo gukwanire kanisa yayo omwerio kente igetangani abantu barianchite yako batogonyera ekero bakiri bugika abarungiye namba 2 yako bakekeranya asenjire ndo bagambira erinde batige chingencho kiri chiaba chimbe banyara ko babana baye bakora mangana ra marungi baunchuki asuguchi gukora abayara maya ekende ogonjo kaneke kurwa so motori tu Yesu Kristo amena muntu ta yori onchore aso gokora isane 30 neyemo yeteba 33 neyemo nga Kristo Yesu kara akweta akabuka Nyasaye amwimukireti iguru akamukora ko bumugambi naenda akamukora ko bumuturia amanya gukora amangana abiri abantu gonchuka iya kabere ababiri bibyabo pono manya gukua na ese kumanukeye ebwe nguke 20 nga igonte ni ndigisieri ngotura nonde bwensi yora igo eriogiriana naenda igore gisieri kiaye ninso ime yaye ndagera amanere naende ninywa amanere ebere nakemo kiama watebanga onde bwensi yora abwe ni moburunge bogo ikaransa asekero kiane kuna 19 na abwete ngaikaransa na tata asekero kiaye amen egento kende nkeringa ekera atoroseirie mbweye mbwanja ko egu muntu onde tokurusia mbuyo muntu obekero yonde ibantu bawo egesongo babatenga character is never transferable tokurusia mbuyo muntu o muntu onde egento kia kabere nkeringa Yesu nero ugonchoreri chimbwa yago kari gesongo riba koronga transformation ugonchoreria igo Nyasaye witoko tokumugaramira na atonjoreri chimbu cheitu
na tukubwa gukomenya buna abana ba amang'ana ere ni waitia goya kwana mono mono buna waiga sense mo ya Friday agotebanga ere ni waitia bitabu bya ringe kulike binge no byali kuimisa abantu baya ga gukwanira igoro ye chikarakta chumukristo na kya wenda komenya rona sikanisa ki wenda conduct buna mono gedonda inikare chiga iga pastor ndate animalisia onda tebenga abalisi bali barasikanisa na elisinika gukwana gusaba abantu bali barabanene mo chikarakta chirororo abana baba kesai batanyare kwegera unless numwe kabanyene bune bikuliya ate abana ndo twara chimbuti abana abantu nali bona numwegeire tunya to kwegeri bali bande barabake kemwika banyare bagukina police to kwanire ibabu ya Friday tokore sa marie yu agara tokorese iga omorike itagateba nga okwagaja chimbo nere mirime menene omone nabikire mwanya bantu ngakitiriere nene buna iyigiwe ne tokoba tuwenete kwigera iguri okwaga chimbo iyiga ebisa kubia etiri binya sara ngiritie bionse na ayana aronya sata gitakore buna ata gitaya kora singa ki yabono na indo manya gototebiga ige karutu kurigiria se ebiombe bia babere bia ebiombe biga bia abaisike bali komia bekungi egenta kwana nkeringa eiwa ebwati chitaya etaya etene teringa nario manene na ndege ndo keroyo omona abwate buna twensi tubugorite ringa nario manene tubwate etaya ikitaye chigari tanga nikero omona abwata mafutara asetaya lakini mba abande mbali batabwata isaine abanchwa oyo gwata na naringa nario manene tonyare kulimanya bia no muika etaya neringana omuika oteneneire na mafuta na endo muika nero kuigura obubisu bwa Nyasaye twamanya ogera ringana eria amanya gutworo kikiro gwanja kwa Nyasaye ekara twachira ase nyumba yo monene tigango tumugaramira monene aturaye gwitera somo ikoma cheno amen oisa kurigeria aboroki ba Kristo Yesu asenga kiri barengo konya bataranyoru muika Yesu na abatomete bagakora ibikone byonse bonsi lakini chinguru chiabo chiokomenya buna aba Kristo nchiarengo no na matemo mbare ko yaremereria nyuma yo konyoru muika esenga kiri ya Pentecost nkorore ibikone bingi bigokorekana obaremereria obunge baguchandika asiritaria Yesu na bakurubuke mabwabo Nyasaye tokonye tumugaramire Yesu Kristo atomoikoya omanjo murigereria twagokire gusangamo naye endera gutugwachia TV yetu ya NDC TV YouTube channel ya kwa tonyora NDC News alafu ase YouTube ase Facebook yetu tonyora ase NDC TV digital botwarenge nabaminto njeri etaria nenguru kumolke muntu nayo mulisia njense de kionchonga Peter Ogutu Bia mona na ndwarenge na oyo minto Innocent wa Buyele bakenga kiende na indo mwanjo murigereria ndunya tugusangamo endera kuriga comment chiao gabu to tebi changi lesson to tebi nga yogo tubwata koru na saga endera ko wasese ni chinga kikobwa mono tiga tokora maya singe njogo cha kumwana mwanya abantu ngoranye era pira na tokende tuchikomenya asubu mabwata na karasi mechande yonse to wetere tabe baka chinga kichi chonsi ya sawa sese